Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, selamat mengikuti ibadah Jumat si Mbelin i bas inganta sekalak-sekalak. Kiranya harapan kita kepada Tuhan arah renungen enda mbabai kita merefleksikan diri lebih dalam lagi, gelah i bas kita memaknai firman Tuhan si ipeseh kami menjadi kekuatan sukacita, bahkan mengajar hidup kita untuk kita persembahkan kegeluhen si lebih baik lagi man Tuhan. Mari sipindo gegeh e alu ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami i bas keleng atendu, Tuhan. Sampati kal kami erberita kerna katandu, Bapa. Kematen Kristus adalah menjadi pengingat penting si erbanca kami tetap sadar tentang diri kami si enggo iubahndu, Tuhan. Bahan maka kata Dibata si ipeseh kami enda erbahanca kerina anak-anakndu semakin percaya akan kuasa ras pertolongan Tuhan. Mampuken kami salu Kesah Si Badia si nemani kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti ibadah Jumat si Mbelin wari enda, Matius pasal 27 ayat 45 seh ku bas ayat 56. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Yesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam ia sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idururkenna ku babah Yesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Yesus keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i datas nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah. Kuburen-kuburen talang janah nterem kalak si badia enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Yesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Yesus i Galilea nari dingen enggo nampati Yesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Yakup, ras Yusup bage pe ndehara Sabedeus. Enda me kata Dibata si iogeken kami erpalasken kitab Matius pasal 27 ayat 45 seh ku bas ayat 56. Alu tema i bas wari Jumat si Badia enda e me kap, Yesus serko jenari keri kesahna. Syalom ras selamat Jumat Agung man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami, Jumat si Mbelin e me kap sada peristiwa si pernah terjadi i tengah-tengah doni enda. Doni enda menyaksikan dari kerina perbuatan pemberitaan sejarah si mengingatkan kita bahwa Jumat Agung e me kap sada rahasia besar Allah yang dinyatakan dalam sebuah penderitaan dan kematian. Enda kerina dasarnya adalah erkiteken manusia jatuh ke dalam dosa. Alu bage kekelengen kami, peristiwa Golgota adalah salah satu rahasia besar karena anugerah Tuhan kita. Ia mbereken keadilen, Ia mbereken kekelengenNa, ras pe teridah i je kerina kekudusen Dibata, kesetianNa, ras pe hukuman Tuhan diperlihatkan kepada kita. Tapi melalui rahasia Dibata, erkite-kiteken dosa manusia, salihkenNa dosa si ilakoken kita, salu mengorbanken AnakNa si Tonggal, e me kap Yesus Kristus, arah peristiwa kematian Yesus di kayu salib. Amin pe ketika itu dianggap ini adalah sebuah kebodohan. Dunia menganggap ini hal yang konyol. Tapi hikmat si rehna i bas Dibata nari, karya Tuhan kepada dunia ini akan menyelamatkan manusia yang percaya kepada-Nya. 1 Korintus pasal 1 ayat 18 dan ayat 21. Kekelengen kami, adi masuk kita ku bas perikopta enda, kisah tentang penyaliban Yesus. Adi sioge i bas kitab Matius pasal 27 enda, tuhu-tuhu teridah bahwa kai si iceritaken tentang Yesus yang disalibkan, mulai kin jam 9 pagi-pagi nari, lalu menyerahkan nyawanya seh ku bas jam 3 karaben. Jadi lamanya Yesus di atas kayu salib sampai meninggal ada 6 jam lamanya. E maka pas jam 3 karaben Yesus berseru, "Eloi, Eloi, lama sabaktani? Allahku, Allahku, mengapa Engkau meninggalkan Aku?" Kerina enda maksud Yesus adalah bukan Dia kecewa terhadap apa yang Dia jalani. Tapi i bas Ia melasken kata-kata e, bahwa Allah tetap ditinggikan dalam penderitaan yang harus Dia jalani. Ketika lit seruan Yesus, "Eli, Eli, lama sabatani?" Ketika Dia meninggalkan dunia ini, tadingkenNa kerina doni enda salu pengorbanen guna nelamatken doni enda melalui proses uruk Golgota, ntah pe kayu salib, menunjukkan bahwa bagaimana Yesus itu harus mengalahkan segala yang mengikat kehidupan manusia, e me kap dosa. Ketika Yesus nadingken doni enda, tentu lit sada perubahan si mbelin man doni enda, e me kap kire-kire Rumah Pertoton terbelah dua, terjadi gempa bumi, artina menggoncangkan setiap sudut dunia. Ketika Yesus serko enda, bahwa dunia akan diubahkan oleh kuasa Tuhan. Dosa tidak lagi berkuasa atas kehidupan manusia, tapi lit saatna dosa e dimenangkan oleh kebangkitan Kristus yang akan kita peringati piga-piga wari ke depan. Tapi seruan Yesus i bas nadingken doni enda nuduhkenca bahwa kai si ilakoken kalak si lit i bas sekitar salib Yesus, mungkin orang bingung. Orang tidak tahu apa yang Yesus ucapkan, bahkan mereka salah pengertian dari pendengaran mereka. Kai si ilebuhna Elia? Pediat saja Elia si nampati ia, ntah reh kin sekale. Bahkan ada yang memberikan minuman yang begitu pahit, asam, cuka, dan lain sebagainya. Kerina enda perbahanen kalak si la nandai Kristus, yang tidak menerima jalan keselamatan yang Tuhan berikan melalui Yesus Kristus. Tapi makna kematian Kristus, biarlah Tuhan ermulia arah kematen Yesus Kristus. Yesus serko jenari keri kesahna menunjukkan pertarungan untuk mengalahkan ini Dia selesaikan dengan baik. Seh makana tahap demi tahap penderitaan Kristus itu teridah kemulian Dibata si memenangkan jiwa dan dirinya, bahkan dunia ini dari kebangkitannya kelak. Arah kata enda me ibabai kita kerina kekelengen kami, gelah i bas memaknai kematian Kristus i bas kegeluhenta, bukan berarti kita tetap enda tidak peduli, telinga kita tidak mendengar, hati kita tidak terbuka, tapi justru kematian Yesus menggerakkan hati kita, menyentakkan hidup kita, agar kita tidak terlena dengan keberadaan hidup yang kita jalani saat ini. Yesus serko seh matena nuduhkenca bahwa amin pe Ia nadingken doni enda, berarti itu bukan akhir dari segalanya. Tapi ini kabar baik bagi dunia ini adalah awal dari segalanya. Marilah kita kerina erpalasken kata enda. Adi sioge Pilipi 2 ayat 6. Aminna gia lit bas Yesus biak Dibata, erkuasa nge Ia bali ras Dibata, tapi e la ipertahankenNa demi keleng ateNa man doni enda. Enda perlu si inget kekelengen kami, gelah ula kita lupa untuk mengubah biak-biak kegeluhen si lit bas kita. Obah biak kegeluhenta guna banci enda ndatken perkuah ate Dibata. Cidahken Yesus biak kiniteruken ukur janah erkemalangen Ia man Dibata seh matena pe, kita pe bage. Kita pe tetap memiliki biak-biak Kristus i bas dirita, ras tetap si pertahankan iman percaya kita sampai akhir hidup kita di dunia ini. Mazmur 22 ayat 12 sampai 22. I jenda pe iajarken kita bahwa ketika kita itadingken Dibata nggeluh i bas doni enda, jangan sempat kecedan ate e mpeturah, pusuhta ndauh sirang ras Dibata. Tapi pemasmur mbabai kita, banyak pergumulan, tapi ula ceda ate e erbahanca kita la erkemalangen man Dibata. Hidup kita saat ini, biarlah Yesus sudah mati di kayu salib, tapi sekali mati untuk selamanya. Kita juga mati terhadap dosa-dosa yang kita lakukan. Lanai erkuasa dosa e ngaturken geluhta, tapi si berkuasa man banta e me kapen kuasa Tuhan. Enda me sebagai renungan i bas kita ngikuti ibadah Jumat si Mbelin, semangat untuk menerima kabar kematian Kristus. Kematian itu awal kehidupan kita bersama Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, gelah ngergaken Kam. Pimpin kami salu keleng ras kuasaNdu, gelah iangka kami tetap bas kegeluhen kami. Kami enda kerina perlu harus mengikut jejak-jejak pengajaren Kristus, perukuren Kristus, pengabdianNa man bandu, kesetianNa, kinigenggengenNa. Bujur Tuhan, persingen enda mengingatkan kami, agar kami mereview hidup kami menjadi lebih baik lagi. Di dalam nama Yesus kami mengucap syukur ras pe berdoa. Amin.